إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما
رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه
قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسول نبي الكريم صلوات.
I know, but don't. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله أشهد أن علي حجة الله. هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح هيا على خير العمل هيا على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل هيا على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا محسن وقد أتاك المصيب الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده
اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بسم الله وبالله الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا جليل ارحم عبدك الذليل. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليك. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ادخلنا في كل خير أدخلت فيه محمد وآل محمد وأخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمد وآل محمد. وصل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده.
الله أكبر. بسم الله وبالله الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لئيم بموز رزقي وإنما أتل بحضرات تخطر على قلبي فأجول في ترب البلدان فأنا فيما أنا طالب كالحيران لا أدري أفي سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر
وعلى يدي ومن قبل من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه لفتك وتسبب برحمتك. اللهم فصل على محمد وآل محمد واجعل يا ربي رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا وما حزه قريبا ولا تعنني بطلب ما لم تقدر رزقك فإنك هني عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. فصل على محمد وآل محمد وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل العظيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا حسن المتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله عبدا ما بكيت وبكي الليل والنهار ولا جعل الله الآخر أحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، خصوصا سيدي ومولاي أبو الفضل العباس وأختك زينب وأم كلثوم بنتك سكينة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا علي بن الحسين، السلام عليك يا محمد بن علي، السلام عليك يا جعفر بن محمد، السلام عليك يا موسى بن جعفر، السلام عليك يا علي بن موسى وفاطمة المعصومة، السلام عليك يا محمد بن علي، السلام عليك يا علي بن محمد، السلام عليك يا حسن بن علي، السلام عليك يا حجة الله في أرضي، السلام عليك يا عين الله في حلقي، السلام عليك جميعا ورحمة الله وبركاته مع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم.
دعا كمل. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأهوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجل ذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومن منك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء عقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي عمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي
سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي، من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء. فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعد أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك. ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، والزمني حكمك وبلاؤك. وقد آتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عدمي. يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لي بابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تذيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروح، قليل مقطوع، يسير بقاؤه، قصير مدته.
فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي. فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أذج وأبكي، ليليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلن سيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني يا إلهي. صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النذر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأذجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصالحين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يذج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي. فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبح لما عاملت به الموحدين من برك وحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك، وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما.
وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك. قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته، وكل ذنب أذنبته، وكل قبيح أسررته، وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جواره، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته، وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناسيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك واسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة، وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، قوي على خدمتك جواره، واشدد على العزيمة جوانه، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أصلح إليك في ميادين السابقين، واسع إليك في المبادرين، واشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكده، واجعلني من أحسن عبيدك نسيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، وعتف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر
ومزلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا رب نسبت وجهي، وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاهه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. May I request Surah Al-Fatiha for all Marhum Marhumin, especially my grandmother, Marhuma Kulsum by Murtaza Jaffer. Al-Fatiha. محمد وآل محمد صلوات. ऐसा लूटा फिर ना बसा ज़हरा का घर आए कर वो बला। ऐसा लूटा फिर ना बसा ज़हरा का घर आए कर वो बला। देख कर जिसे मेरे तक छुपे, देख कर जिसे मेरे तक छुपे, बेरिदा करे ऐ फलक उसे। रूह मुस्तफ़ा जान मुर्तज़ा, रूह मुस्तफ़ा जान मुर्तज़ा, ज़हरा का घर है कर वो भला। ऐसा लूटा फिर ना बसा ज़हरा का घर है कर वो भला। गर्दे गम से मुँह सब अटा हुआ, देख भाई का सर कटा हुआ। शेर शाम में हो के बेरिदा, शेर शाम में हो के बेरिदा, ज़हरा का घर है कर वो भला। ऐसा लूटा फिर ना बसा ज़हरा का घर है कर वो भला। ज़लज़ले में हो क्यों कर नहीं नवा, ज़लज़ले में हो क्यों न नहीं नवा, क्यों न फिर हिले दश्त करबला। आए फौज की छीन ले रिदा, आए फौज की छीन ले रिदा, ज़हरा का घर आए कर वो भला। ऐसा लूटा फिर ना बसा ज़हरा का घर आए कर वो भला। अल-फातिहा मा सलवात। اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sheikh Bilal, Dr. Akbar Miktani, respected elders, brothers and sisters in Iman, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. We regret to inform you of the passing of Marhuma Kulsum Murtaza Jaffer of New York, who is buried today. Tonight's program has been sponsored by family members. Al-Fatiha. Tomorrow, Friday, Salatul Jummah will start at 12:30 p.m., starting with Dua Nutbah with Sheikh Bilal. Followed by Saturday, the Wiladat of Imam Ali al-Naqi. Allahumma salli ala Muhammad. Starting at 5:30 p.m. with Surah Yasin, as well as the Nikah ceremony of Jawad, son of Sajjad and Fatima Kalfan, to Fatima, daughter of Firdaus and Shamila Muqaddam, as well as the Walima for Hadi and Zamina and Jawad and Fatima. On Sunday, we will have the Al-Husseini Madrasa end of the year celebration and Class 11 graduation, starting at 2 p.m. Tonight's Surah Yasin has been sponsored for the Ithal Thawab of the Marhumeens that are displayed on the screen. Let us recite Surah Fatiha for all Marhumeen. Just a quick announcement, we are urging members to please refrain from putting coins in the Sadaqah and Imam Zaman boxes, as it becomes extremely difficult when it comes to making our deposits. Lastly, let's recite Amma Yujib 5 times for all those who are sick here and around the world. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yujibul mustarra iza du'u wa yakshifu su. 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 Allahumma salli ala Muhammad. Let's recite aloud salawat for Sheikh Bilal. Muhammad wa ali Muhammad salawat. رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المأسومين، واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. Your second salawat for love of Muhammad wa ali Muhammad. And your loudest salawat for ta'ajil faraj sahib al-asr wa al-zaman. Briefly before we mention our discussion,
amongst the ahkam of salat is one of the fundamentals of correctness of salat, that when we do our adhkar, our body should be in a state of stillness. What that means to say is that any of the dhikr of salat, whether it's the ruku, the sujood, or the surahs that we recite, our body should be still at that moment. There's only one dhikr in all of salat that you're allowed to be, or you're supposed to be moving in when you recite that dhikr, and that is the, come on, who knows? Bihawlillahi quwwatihi. With the power of Allah, I rise and I stand. Other than this, at any point in time, each of the harakat are individually responsible to be in a state of stillness. When we fulfill that position, then we do the dhikr, including to the extent of the takbir that's mustahab to recite. And even, for example, the takbir, that when I go into sajda and I want to recite my takbir, my body needs to be still when I recite that takbir. When I get up from sajda, it shouldn't be that as I'm getting up I'm reciting that takbir. It should be that once I get up, then I recite that takbir. All of these. Now in the case of, for example, if I did my takbir as I was getting up, or as I was going into sajda, or as I was proceeding from ruku into sujood and all these other different positions, it doesn't void my prayer, because that dhikr itself is a mustahab dhikr. But what we would say is that it's possible. Again, I don't know the unseen, but what dictates in the ahkam that have been given to us is that the benefit of this action is when it's done in a state of stillness. If our body is not in a state of stillness, the thawab for that action is not received. Along with this, it's important to understand that the motions of salat itself, prayer itself, is a combination of a series of actions. Meaning you can't fluidly join some of these actions together. For example, ruku is ruku muttasil bil qiyam. That ruku that is joined with standing. What that means to say is ruku, the act of bowing, fancy word for is genuflexing, by the way, is bending, right? But that bowing requires that we start from a position of standing, we perform the act of ruku. Before we can proceed to the next action, I have to return to qiyam first, and then I proceed to the next action. So the entirety of ruku is not simply just bending. It's starting from standing, then bending, then standing. Which is why even amongst the ahkam that are discussed when it comes to, for example, a person who does not possess the ability to stand up straight, it's said that it's fine if you don't stand up straight, but you should at least try to stand up very straight as much as you can before you proceed to ruku. So stand up as straight as you can for takbiratul ihram to start your prayers. Then after that, if you have to lean forward, or you have to bend, or you're not comfortable standing entirely, it's okay. Even for those who have to sit, if you're sitting, it's mustahab if you can perform the act of ruku to go into standing first, then proceed into ruku. And then after that ruku, return to that position of standing before proceeding to the act of sujood. In the same concept with the sujood requires a pause between these two actions of the sajdatain. The first sajda is the act of going from standing into sajda and returning to sitting. The second sajda is beginning from sitting, performing the act of sujood, returning to sitting. Sometimes it happens, especially with the kids. We see them that, for example, from the second sajda, they go, Allahu Akbar bihawlillah in one instance. They go from sajda to standing in one instance. That's not correct. The entirety of the action has to be performed correctly, which is that from the sajda, we sit, we go into sajda, we come back to sitting, then we stand and start the next action. These actions have to be separated correctly. One of the reasons that, for example, we have the dhikr between the two sajdas, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, is for the fact that it causes the body to come to rest. That astaghfirullah is not wajib to recite. But what it does is it forces me to come into a state of resting, return to a full position of being seated, stopping, and then going. Again, with the children, sometimes what do we see? We see them go down, come up, and go down. They go bouncing back and forth off the turba. This action is incorrect. The body has to come to rest to complete one action, and the body begins from rest for the very next action. In this way, we ensure that when we take a look at salat, look at it as a compound action. That it's a series of acts that are put together. That there is qiyam, then there is qiyam for ruku, then back to qiyam, then there is the sajda that goes from qiyam to sujood to sitting, julus, and then the next that goes from julus to sajda to sitting, and then qiyam again. By looking at it as a compound action, we realize that each one of these acts needs to be fulfilled individually. And the dhikr that is tied to that action can only be recited once the action has reached its complete, perfect posture, then we move on to the next.
Sufficient for today. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد. From amongst the actions when someone passes is that first night is considered to be a very special and important night, to the extent where we see the hadith of our Prophet, as he would explain. He says, O mu'mineen, when one of your loved ones passes, the night of their passing is the most difficult night that they go through, because it's the biggest transition that they're going through. It's a moment of difficulty. Therefore, Rasulullah would explain, he says, O mu'mineen, for that first night give charity for your marhum. Give charity for the deceased, so that it alleviates the difficulties of the grave. Now, in the time that our Prophet gave this explanation, the mu'mineen were very poor. They had not wealth, they had not resources. He said, Ya Rasulullah, what do we do if we don't have money? So Rasulullah explains that there is a salat that you can perform in the absence of being able to give sadaqah, and that is called salat-e-wahshat, or the salat, the prayer of loneliness. This prayer, its recommendation is that between Salat al-Maghrib and Isha of the day that a person passes, to recite this 2 rakat salat. Even if it comes after Salat al-Isha, the night that someone is buried, to recite this 2 rakat salat. Within it, in the first rakat after Surah Fatiha, we recite Ayat al-Kursi. The Ayat al-Kursi that we recite is the entirety of this Ayat al-Kursi, all 3 verses, not just one. And then in the second rakat, after Surah Fatiha, we recite Surah Qadr 10 times. And that this is, at the end of this, we say, Allahumma wab'ath thawab hadh salat ala qabri. And you mention the name of the marhum, that you say, oh Allah, give the thawab of this salat to the grave of this person who has passed. From amongst the seerah of the ulama, it's been a practice that this salat is recited almost every night for those that can, and to give to all of the marhumin and the mu'mineen that have passed on that day. That our ulama used to practice it in such a light to ensure that whoever passes, that we share something for them, we give something for them, whether there is someone to recite for them or not. And that there are narrations and stories that have been told about the benefit that people have received for doing this action when they themselves passed and left this world. These are from amongst the good actions to do. But one of the other narrations that we possess and teachings that we possess is that this Thursday night is a special night. That the same way that istijabat ad-du'a, the answering of prayers in this night, is something that Allah promotes, the same way one who is buried in this night, Allah removes the questioning of their grave and gives them nothing but ease. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Consequence of mentioning this is, one, to give comfort to the hearts when we lose someone, and the other is, there's a very important dua that's associated with these realities. A dua that we may forget. To ask for a good and timely death. To ask for an appropriate death. To ask for a death of mercy without the difficulties that come with it. The mentioning of these riwayat, the mentioning of these actions, is not simply what to do when someone has left, but Baba, prepare yourself. We're going to. And that preparation, part of that preparation is this dua. That what do you ask for when it comes to your own death? Do we ignore our death? Do we pretend like it's not coming to us? Or do we take the time to prepare in the essence of asking Allah before that time that, oh Allah, give me haya, give me decency in my death. Oh Allah, give me dignity in my death. Oh Allah, give me iman in my death. Death is the time when shaitan is the most powerful enemy that you possess. Because you see, shaitan wants to separate you from the mercy of Allah. And what happens? We all know that when we go through difficulty, sometimes we can question, where is Allah in my difficulty? So he takes that moment of the extreme difficulty and he puts doubt in your heart. To the extent where some ulama have written, they said that in our moment of difficulty where we thought we were going to pass, we felt a voice speak to us that denounce Allah once and then pray to Him later. But I'll assist you in this moment, just denounce Allah this one time. Now imagine that if someone were to be overcome in that moment and denounce Allah in that one moment, and then that was that final moment, what would be their consequence? The protection from these times, the protection from these difficulties, the yaqeen and certainty in Allah is not something that you attain in that 1 second, in that moment of death. It's something that you grow and you develop in your life so that when you need it, you possess the attribute of being able to protect yourself, which requires dua, supplication, asking for Allah's assistance, asking for Allah to make easy these affairs and protect us from the difficulties and the machinations of shaitan. When we lose someone, there is a habit in our culture that we speak of their good deeds. But for us, the lovers of Ahlul Bayt,
We've been taught and trained that when we go through difficulty, remember the difficulties of Muhammad wa Ali Muhammad. Such is this tradition that Sayyid Khomeini, when he loses his son, that they describe and say in Najaf that he would not grieve over the loss of his son. The elders, the teachers, his companions said that you've lost the child, it's not an easy matter, there's nothing wrong with crying, but he says, no. What Allah gave me, He took back, I'm okay. Until eventually one of the elders of the city of Najaf said, recite for him a majlis with the Masa'ib of Ali Akbar. Let him cry for the son of Hussein if he can't cry for his own son. And that Sayyid Khomeini teaches a lesson. And in our grief is the grief of Ahlul Bayt. And that's where we don't express our grief, we express the grief and love of Ahlul Bayt. So tonight we'll mention three of the great fadail of Sayyida Fatima al-Zahra, salamullahi alayha. There are three attributes of the dignity and honor of Sayyida Fatima that should we possess them and should our families possess them, should that we be able to embody them in our lives, we would find the protection of this holy lady in our life. The first of these that we take a look at is her importance of modesty that she possessed. In the attributes of Sayyida Fatima, you don't find much of her life that she has come out of her house except for after the death of her father, when she goes and gives a khutbah in the Prophet's mosque next to the Prophet's grave. But one of the attributes of khutbah al-Fadaqiyya, or the speech, the lecture of Fadaq, is that the khutbah itself doesn't begin with her speech, it begins with the etiquette with how she proceeded to the speech. And how it is that she wore her cloak, that how it is that she covered herself in hijab, how it is that she surrounded her with the other women and proceeded from her house, with the ensuring that her hijab was such that they said it would come under her feet because of the haste of how she walked, and that in her footsteps we saw the walk of the Holy Prophet. When she proceeds to the masjid, she finds for herself a location, and then this is not sufficient that she has come in hijab, that now when she chooses to speak to society, this wasn't sufficiency for her, but rather that a curtain was drawn before her to give her the right of privacy to speak in a public audience. The significance of this description, before we even get to the words that she speaks, the significance of this description is to point to the importance of the value and catering to the culture of hijab, that both in our community and society, hijab and modesty should be promoted and made easy, as well as the fact that the culture that our women represent is that which the men teach from behind. That if we see Sayyida Fatima reflecting hijab in this significance and light, it's because of the impact that her father laid into her and to taught her about what the value of hijab is. So when we read, for example, even today, when someone compliments our child, the intellectual looks and says the value that's represented in the child comes from the masdar, or the source, which is the parent. The same is true when we look at the attributes of Sayyida Fatima, that her modesty and the promotion of modesty that she presents, that imagine now in that moment of difficulty that she is fighting for her rights, she is fighting against oppression, but that fight against oppression does not justify the neglecting of hijab. Hence the attribute of modesty that she promotes is something that is for us a lesson before even her words come out. The second of these attributes of Sayyida Fatima, Sallu ala Muhammad wa Ali Muhammad, is the care and attention to the speech that she gives and the words that she selects. You see, we've mentioned before as well too, Kalamul Imam, Imamul Kalam. The speech of a ma'soom is the best of the speeches that can be given. So very true. But the attributes in speech that are used and the word selection that is used by Sayyida Fatima is a lesson for us of being careful to pick and choose your words and be conscious of how it is you speak about a matter. When we take a look and we see the difficulty that she's in when she gives the khutbah of Fadaq, when she gives the speech of Fadaq, imagine your own self in the position. There's been the abuse, the breaking of the honor and sanctity of her house. There's been the murder of her unborn son. There has been the stealing of her right. There has been the usurping of the seat of her husband. Yet you never notice one inappropriate word in her speech. There's
not one abusive term that's used in her language. One of the important things to remember that we sometimes forget is that this tongue that we possess, if at times we're using it to recite Dua Kumail and beseech Allah with the most selective of words, and other times this tongue is being used for foul language, abusive language, harsh language, which of those is the truth? We can acknowledge hypocrisy in character, and we can say this Fulan bin Fulan is a hypocrite, he behaves this way in the masjid, he behaves this way outside. But what about all of us and the hypocrisy of our tongue? That our tongue at times is good words and kind words and asking for mercy of Allah, and other times it is using the most depraved language that's physically possible. The lesson of seeing the severity of the condition that she's in, and the terminology and the language and the structure of how she expresses herself. She is not by any means in her speech, whether in this speech or in any of her speeches, to be considered as docile or incapable of expressing herself. No, her words are forceful. They carry meaning. When she describes that you were an Arab nation that was worth nothing and you used to drink the water that would collect in puddles like the dogs drink, and my father came and raised you and gave you honor and gave you dignity and improved, and now you are stealing my right? There's nothing soft about that language. There's nothing weak in that language. But there's not an iota of indecency in her tongue, which is a lesson for us to be careful. There are many other places that we saw, for example, the consciousness that she had to the words that she uses. The verse that we begin our discussion with, Surah An-Nur, verse number 63, describes an instance where the Arabs and the people of Medina would not speak to the Prophet with dignity. What would happen is that many of these Arab, who whether they admitted to and follow the religion of Rasulullah or they denied the religion of Rasulullah, they did not honor Rasulullah. So what they would do is they would proceed to his house or call to him, but not with the honorific of Ya Rasulullah, Ya Nabi Allah, Ya Rahmatullah. They would turn around and call him by his name and shout his name in the streets. Us as individuals, today, if someone spoke to us and called us by our name and had no respect to it, what would we think of that situation? How would we feel about it? And here is the Prophet of Allah who is being addressed inappropriately, that they would not put anything in front of it and would call him by his name and not acknowledge the greatness of his mercy. To the extent where then Allah intercedes on behalf of the Prophet. Allah stands up and He explains, He says, وَلَا تَجْعَلُوا دُعَاءَ رَسُولِ بَيْنَكُمْ كَدُعَاءِ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Allah gives the command and He insists, oh you people, do not, you are not allowed, this is a command from Allah, do not call to the Prophet among you as you call to one another. كَدُعَاءِ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. The way you speak to each other, you're not allowed to speak to the Holy Prophet that way. This injunction was to teach society that they were not to call the Prophet in any way that another person could be called, and that he, when he is spoken to, needs to be spoken to as Ya Rasulullah, Ya Nabi Allah, Ya Rahmatul lil Alameen, to speak to him in honor. The consequence of this, though, was that his daughter, Sayyida Fatima, says, who used to call him Ya Abata, Ya Abba, that if Allah has given this command, then it is unlikely for me to refer to him in the same fashion. And Sayyida Fatima herself, being conscious of the language that she uses, begins to refer to her father as Ya Rasulullah. Begins to call her father Ya Nabi Allah when she addresses him. Until eventually Rasulullah turns to her and he says, oh my daughter, this injunction of do not call Rasulullah the way you call each other is not for you. Rather, it is for the others. For you, when you call me Father, is the coolness of my heart. It is something that pleases Allah to hear when you, my daughter, call out to me as, oh my dear Father. The uniqueness of her status and the significance of her ability to use language and be conscious of the terms that she uses, the honorifics that are required, that should be utilized, is a lesson for each of us. This language, this tongue that you possess, is a source of your honor and dignity. Don't take it lightly. Be careful of the words that you choose. Even in difficult emotional situations, be conscious that your selection of words is the most appropriate selection that you can make. That don't reduce your own status.
by choosing the wrong terminology when speaking to someone. The third of these attributes, Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, is the knowledge of Sayyida Fatima. More often when we discuss her attributes, we discuss the modesty, we discuss her generosity, we discuss her kindness as a wife, as a mother, as a daughter, but seldom is the discussion around her knowledge mentioned and the depth of her knowledge. It's something that's a common discussion when we speak about her daughter, Sayyida Zainab, that we mentioned, that Imam Zain al-Abidin mentioned about Anti alima ghayr muallima, Anti fahima ghayr mufahhama, that the knowledge of Sayyida Zainab is discussed. But if that is the child, imagine what the knowledge of the mother is, and the attribute of teaching, and the importance of knowledge that she promotes. Briefly, in one of the ahadith that we see about her knowledge and her attribute of teaching, that there is a Bedouin woman who comes and wants to ask Sayyida Fatima a question. She asks one question, Sayyida Fatima answers. She asks a second, a third, and it mentions all the way until she asks the 10th question. She says, "Oh Sayyida, now I am embarrassed to ask you any further." Her discussion was around fiqh and asking about the rules of salat. The hadith itself doesn't mention the questions about salat that she asks, but that she came to ask and clarify some questions for herself and others who could not come to her about the condition of salat. When she reaches the 10th question, and she's satisfied with the answers, but she's embarrassed to proceed further, and she says, "I'm embarrassed to continue." Sayyida Fatima replies and she says, ask me, don't hesitate." She says, and Sayyida Fatima draws an analogy for her. She says, "Oh lady, if you were to be hired for one day, for one thing, to carry a heavy burden from the ground up to the 2nd story, but what you were paid for it was 100,000 dinar, would you ever complain about carrying that heavy burden?" The reality of the question is, right, think of it this way, that for example, you're hired to do some physical labor. Now for example, moving a fridge, let's say it's a heavy object, one of those big industrial fridges, and someone pays you and they say, "Move this fridge." If they were to give you $10, you would say, "Oh, it's too much work." If they gave you $100, maybe you'd say, "Okay, I'll do it." Give you $1,000. Let's say that someone gives you $100,000 to move a fridge from the 1st floor to the 2nd floor. Would you complain about the task? No. You would never be upset about the task. Why? Because the compensation far exceeds, no matter the amount of effort I have to exert. The effort is small, that it'll finish in an hour, 2 hours, maybe it'll take me. Maybe it'll take me 3 hours because it's very big. Maybe it'll take me a whole day to move this object. But the equivocation of what I'm receiving, the compensation I'm receiving, is in no way equivalent to the amount of work it'll take. It far exceeds it. Therefore you would never complain about it. So the lady replies, she says, "Sayyida, if someone was to give me 100,000 dinars of gold to move an object from one floor to the other, I would never complain about how heavy it is, how difficult it is." Sayyida Fatima replies, "In the same way, I have been hired by Allah to answer your questions. And for each of these questions of yours that I answer, Allah has promised a reward to me that will fill everything between the earth and the heavens as if it was filled with pearls. The reward Allah has promised me is greater than that. Therefore, I am not worried about answering your questions. I am honored to answer it." The hadith goes further where she says that on the Day of Judgment, those who are the scholars of this religion, those who are the teachers of this religion, for them Allah has prepared a reward that He will garb them in clothes that will be so valuable that one thread of that clothing will be worth more than 1,000,000 days of reward on this earth. That is, if any object that existed on this earth, that the sun rise over it alf marra, 1,000 times. The description of this is to say is that when it comes to the teaching of knowledge, and her description of teaching knowledge and promoting of knowledge was not just that ask questions and learn, but rather the idea of what it is to learn about Islam in the eyes of Allah and the reward that's achieved. Even the description of the idea of clothing on the Day of Judgment, and clothing that's given to the scholars on the Day of Judgment, those who are the teachers. And that it's not just the teachers who sit in this chair, but anyone who takes the effort to teach about the religion of Islam, educates themselves first. Not I think, but I know. And then educates others, whether it's their children, their family, their relatives, their community, society. The reward with Allah is great for that effort. Hence we take a look and we see that her aspect of teaching was not just that she taught, but she taught us the value of knowing and learning knowledge.
and attaining this knowledge and attaining this guidance and being in the process of one who has knowledge. Which is why, for us, one of the greatest losses is that when we lose her from ourselves, we lost one who we did not have ma'rifata. Society didn't know who this person was, and she was lost to us. Which is why the fact that people didn't value her is which is why in her wasiyah she says, Ya Ali, ghassilni, kaffinni, dafinni bil-layl. Oh Ali, do my ghusl, my kafan, and bury me at night. Let no one know where I am buried. That wasiyah of hers was her showing of displeasure with the people, not just of that time, but that humanity was not worthy from then to be able to approach and to seek the wasila of her grave without her permission. And still today, we don't know where the grave of the daughter of Rasulullah is. You may go to Medina and turn to the grave of the Prophet. You may go to the graves of Ahlul Bayt. But when you want to say salam to the one daughter of Rasulullah, there is no direction that you turn and that you know where her grave is. This loss was something so difficult for that family that it was not something that was limited to that time. Rather, look and see, when Imam Hussein intends to leave the city of Medina towards Karbala, towards Mecca, he proceeds and bids his farewells. He bids farewell to his brother's grave. He bids farewell to his grandfather's grave. The description comes that then we saw Hussein proceed in a direction towards a grave to bid farewell as a small child runs to his mother. Imam Hussein proceeds to the grave of his mother and he bids her farewell that, oh mother, I am going to fulfill that promise that was left to me. I'm going to fulfill that obligation that would make you cry in your life. Remember that when Imam Hussein is born and he is presented to Rasulullah, Rasulullah would kiss the neck of this child and weep. And Sayyida Fatima asks, oh father, why do you cry in this way? Imam Hussein's future is told to Sayyida Fatima that, oh Fatima, this son of mine will be killed thirsty and alone in the fields of Karbala and no one will be there to assist him. Sayyida Fatima says, will I not be there? Rasulullah replies, no you won't. Will Ali not be there? No he won't. Will you not be there? No. Will Hassan not be there? No. Then who will be the one who will go to the grave of my Hussein when he is buried far from everyone? Rasulullah swore in that moment, he says, oh Fatima, Allah will create a nation that will weep for this son of yours. But that is not enough, which is why when we read the Tariq of Karbala, we see these narrations that talk about that the night before Ashura, there is someone crying in the field of Karbala. There is someone wailing in the land of Karbala that makes the hearts uneasy. When someone asks Abu Abdullah, who is this we hear crying in the Maidan of Karbala? Abu Abdullah would say, ignore this noise, don't pay attention. Yabna Rasulullah, it makes our hearts hurt to hear this noise. We are uncomfortable by this noise. Abu Abdullah replies and he says, this is my mother Fatima. As I sat on her grave and wept, now she sits on the place of my shahadat and cries for me, that she is attached to me. Which is why when Imam Rada is in the court of Ma'mun and they is reciting the poetry and he says, لو خلت الحسين مجدلا, if it was that Fatima had seen this Hussein being killed alone in the field of Karbala, للتمت خد Fatima. As he recites these words, Imam Raza falls from his seat. Again he says, recite this again. Again he recites again, Imam Raza falls from his seat. Eventually the poet asks, Yabna Rasulullah, why do I see you fall from your seat whenever I recite this line? He replies, he says, oh poet, I see my mother Zahra in the field of Karbala, sitting by the grave of my grandfather Hussein, striking her cheeks in grief over the way her son has been slain in Karbala. على لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمره. We raise our hands in dua. ندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم. This night of Thursday, with sincerity in your hearts, tears in your eyes, 10 times we call out,
يا الله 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 يا محمود بحق محمد، يا أعلى بحق علي، يا فاطر السماوات بحق فاطمة، يا محسن بحق الحسن، يا قديم الأحسان بحق الحسين. Oh Allah, give the thawab of this majlis to Marhuma, Kulsum, Jaffer, and all of our marhumin. Ya Allah, forgive the sins of all of our marhumin. Ya Allah, forgive our sins and cover our flaws. Ya Allah, keep our children on the upright path of Islam. Oh Allah, we have gathered here with hajat by the right of this Thursday night, by the right of the mention of the daughter of Rasulullah. Fulfill our hajat. Ya Allah, there are those amongst our families, our communities, the mu'mineen who are suffering through sickness and disease. Ya Allah, by the right of this night, give shafa'at to the mu'mineen wherever they are. Ya Allah, there are those who are suffering through insecurity and difficulty around this world. Oh Allah, give aman and peace to the mu'mineen and muslimeen wherever they are. Ya Allah, keep our children on the upright path of Islam. Hasten the reappearance of Sahib al-Zaman. Make us and our families from the upright supporters of Sahib al-Zaman. Entitle us to the ziyarat of Aba Abdullah in this world and the shafa of Aba Abdullah in the hereafter. 1 Surah Fatiha, 3 times Surah Ikhlas. لأرواح المؤمنين والمؤمنات مع الصلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. متوجه زيارة. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا محمد عبد الله، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات، السلام عليك يا أبا محمد الحسن ورحمة الله وبركاته. زيارة وارثة في هذه ليلة الجمعة. السلام عليك يا وارث آدم صفة الله، السلام عليك يا وارث نوح نبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمدا حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليا ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا صار الله وابن صاره والبتر الموتور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلتك
ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرزيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أن كنت نورا في أسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك مطلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن إمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم أملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن مظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرزيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء، السلام عليكم يا أصفياء الله ووداء، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد حسن بن علي ولي الزكي الناصي، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنت وأمي تبتم وتابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبو الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد وسيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم به دين الله وأخوتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم أخو مواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله ما استحلت منك المحارم وانتهكت الحرمة الإسلام. فنعم السابق المجاهد المهام الناس يأخذ دافعا أخيه المجيب إلى طاعة الراهب فيما زهد في خيره من ثواب الجزيل والثناء الجميل. والحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا علي بن الحسين زين العابدين، السلام عليك يا محمد الباقر، السلام عليك يا جعفر الصادق، السلام عليك يا موسى الكاظم، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا، السلام عليك يا محمد التقي الجواد، السلام عليك يا علي النكي، السلام عليك يا حسن الأصغري، السلام عليك يا صاحب الزمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا كعبة الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. أجل الله فرجك وسخر الله مخرجك ورزقني الله في الدنيا زيارتك وفي الآخرة شفاعتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائك
في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.